dan hadirat sekalian, dengan sukacita Majelis menjemput peserta pertama untuk menyampaikan pidato beliau. Dipersilakan Saudara Agustin Pagal anak Edwin dari Kepala Estate Negara dengan pidatonya yang bertajuk Pendidikan sebagai Aspek Pembangunan Negara. Persilakan. Pendidikan merupakan senjata yang mampu untuk mengubah dunia. Itulah mutiara kata daripada Nelson Mandela yang merupakan mantan Presiden Afrika Selatan yang pertama kali terpilih secara demokratik. Beliau telah menjadi inspirasi kepada ramai pihak karena pengaruhnya dan gerakan untuk menamatkan penindasan yang berlaku kepada orang-orang kulit hitam di tanah air beliau sendiri. Pada peristiwa ini kita telah belajar bagaimana melalui pendidikan mampu untuk menjerumuskan seseorang itu ke dalam sel penjara akibat perjuangan demi kebebasan dan keadilan. Selamat pagi saya ucapkan kepada pengacara majlis, barisan hakim yang arif lagi bijaksana, penjaga masa yang setia pada masanya, guru-guru, pembimbing anak bangsa, serta semua hadirin yang hadir pada pagi yang mulia ini. Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani saya ucapkan kepada anda semua. Hadirin sekalian, sejak awal kemajuan manusia, pendidikan merupakan aspek yang telah diberikan penekanan dalam perkembangan hidup masyarakat. Melalui pendidikan telah lahir ide-ide pemikiran daripada ahli-ahli falsafah yang kemudiannya telah mencorakkan gaya kehidupan sosial masyarakat. Perkembangan masyarakat yang semakin maju telah melahirkan masyarakat yang tersusun dan mampu untuk bersatu padu dalam memenuhi keperluan mereka sendiri. Masyarakat juga telah mampu untuk menyumbang tenaga dan pemikiran dalam membangunkan sesuatu tamadun sehingga berlakunya perkembangan yang besar dalam teknologi di samping masyarakatnya yang hidup berlandaskan nilai-nilai kemanusiaan. Hasilnya, masyarakat Arab Jahiliyah berjaya keluar daripada kegelapan dan menjadi salah satu empayar Islam yang paling agung dalam kesenian, kebudayaan, dan teknologi. Hal ini dikatakan demikian karena upaya mereka untuk melahirkan masyarakat yang menyadari tentang kepentingan pendidikan melalui usaha membukukan Al-Quran dan hadis sebagai panduan hidup yang wajib dihayati oleh seluruh golongan masyarakat di masjid ataupun di madrasah. Maka sudah terang bagi bersuluk bahwa pendidikan mampu mendorong negara ke arah kemajuan. Sidang hadirin sekalian, apakah yang terlintas dalam pikiran Anda apabila mendengar perkataan pendidikan? Kita cenderung untuk mengaitkan pendidikan dengan sesuatu yang berkaitan dengan sekolah ataupun pemeriksaan. Pendidikan memang mampu memberikan harapan kepada mereka yang tersungkur, luar kepada mereka yang berusaha, serta kenikmatan kepada mereka yang membimbing anak bangsa ke arah kecemerlangan. Namun begitu, sistem pendidikan pada hari ini lebih mementingkan jumlah A yang diperoleh oleh seseorang dalam SPM berbanding dengan kemampuan seseorang itu untuk memahami dirinya dan orang lain. Cara ini telah menimbulkan persepsi umum dalam kalangan masyarakat bahwa seseorang yang berpendidikan dikaitkan dengan seseorang yang mempunyai kecemerlangan akademik semata-mata, di mana prestasinya diukur melalui pemeriksaan. Dapat sebaliknya, pendidikan seharusnya dijadikan wadah dalam melahirkan modal insan yang mampu cemerlang dalam akademik di samping mempunyai sahsiah diri yang baik. Namun begitu, pelajar diharuskan untuk memahami seluruh kandungan buku teks dan menyelesaikan tugasan yang diberikan dalam jangka masa yang diperuntukkan hanya
untuk mencapai standar kecemerlangan. Dalam arti kata lain, sistem pendidikan pada hari ini hanya menjadikan pelajar untuk diprogram seperti mesin. Sistem pendidikan seperti ini juga telah menghapus cita-cita ramai anak muda yang berbakat dalam seni ataupun sukan. Mereka tidak mempunyai masa untuk melakukan perkara yang mereka gemari, karena mereka harus menumpukan perhatian dalam pembelajaran hanya untuk diterima dalam kalangan masyarakat. Dapatkah hadirin bayangkan masyarakat seperti apa yang akan kita lahirkan dari sistem pendidikan seperti ini? Kita hanya akan melahirkan masyarakat individualistik dan masyarakat yang sanggup melakukan apa sahaja untuk mencapai matlamatnya. Lahirnya kapitalis rakus yang telah menyebabkan pencemaran alam sekitar demi menolak keuntungan semata-mata. Lahirnya pemimpin kejam yang telah menyebabkan krisis kemanusiaan seperti pembersihan etnik Rohingya di Myanmar. Dan lahirnya politikus-politikus rakus yang tak segan mengambil hak rakyat melalui korupsi. Harap perkara ini dapat terjadi apabila kita tidak menekankan kepentingan pembentukan sosial diri yang baik di samping dengan kecemerlangan akademik dalam sistem pendidikan. Kurangnya penekanan terhadap nilai-nilai murni juga menyebabkan identiti negara semakin hilang di telan zaman. Akibatnya, ideologi-ideologi negatif daripada Barat telah mulai menyusup lalu mencuci otak golongan muda kita dengan harapan untuk menggantikan masyarakat kita dengan masyarakat yang tidak bertuhan dan masyarakat yang hidup berlandaskan nilai-nilai hedonisme. Normalisasi sikap jelek secara perbuatan, pakaian, dan perkataan dalam kalangan masyarakat pada hari ini merupakan cerminan kelemahan sistem pendidikan pada hari ini dalam melahirkan modal insan bermutu tinggi untuk pembangunan negara. Maka negara akan terus ketinggalan dalam berbagai aspek pembangunan jika masyarakatnya terus mengabaikan nilai-nilai yang menjadi identiti rakyat di negara ini. Tuan-tuan dan puan-puan, sistem pendidikan pada hari ini haruslah dipertimbangkan semula matlamatnya agar kita mampu melahirkan masyarakat yang dapat kontribusi kepada pembangunan negara secara maksimum di samping mengekalkan nilai-nilai kebangsaan sebagai jati diri mereka. Jika pendidikan konvensional pada kurun ke-18 dirancang untuk melahirkan pekerja-pekerja yang dapat bekerja gila semasa revolusi perindustrian yang pertama, maka sistem pendidikan pada hari ini haruslah berupaya untuk memenuhi tuntutan-tuntutan sosioekonomi masyarakat melalui penggunaan teknologi maklumat secara berkesan dalam kehidupan seharian. Industri pembuatan berkelaskan teknologi juga haruslah terus diperkukuh agar kita mampu untuk mencipta dan berinovasi dan tidak hanya menjadi negara pengguna, namun mampu untuk mencipta dan mengekspor produk luaran kita menggunakan tenaga buruh tempatan. Dengan ini, negara akan berjaya mengatasi masalah pengangguran yang disebabkan oleh kelembapan ekonomi negara. Waktu pembelajaran di kelas perlulah dipenuhi dengan berbagai aktiviti yang mampu menanamkan nilai-nilai ketimuran dalam diri murid. Minat dan kecenderungan bakat dalam diri murid tidak harus diabaikan dan harus diberi penekanan, karena setiap insan mempunyai potensinya yang tersendiri, tidak terhad dalam bidang akademik semata-mata. Maka persepsi masyarakat mengenai sistem pendidikan haruslah lebih terbuka agar kita mampu untuk mendorong pelajar kita mencapai tahap yang maksimum. Sama ada mereka akan menjadi ilmuwan yang genius, seniman yang agung, ataupun atlet yang gagah perkasa. Peranan institusi-institusi pendidikan sebagai aliran amat penting dalam mewujudkan peluang bagi pelajar kita agar mereka bakat dan minat yang mereka miliki tidak menjadi sia-sia. Akhir sekali, kualiti guru-guru pembimbing anak bangsa perlulah terus dijaga agar kita dapat menegakkan nilai profesionalisme, nilai bertanggung jawab, dan nilai kasih sayang dalam membimbing mereka. Maka jika negara mengetahui keperluan masyarakat berdasarkan perkembangan dunia pada hari ini melalui pendidikan, kita mampu untuk membangunkan masyarakat yang dapat terlibat aktif dalam pembangunan negara. Masyarakat madani sekalian, kecemerlangan akademik
memang merupakan faktor penting dalam mendorong negara ke arah kemajuan. Namun, nilai-nilai yang dapat membentuk saksian diri murid secara seimbang melalui nilai-nilai kerohanian, nilai-nilai yang berkaitan dengan emosi dan jasmani tidak harus diabaikan. Oleh itu, melalui aktiviti curriculum dan aktiviti di luar bilik darjah amat penting untuk menekankan nilai ini secara konsisten dalam diri murid agar transformasi untuk memperbaiki kelemahan dalam sistem pendidikan dapat dilaksanakan. Dengan ini, kita mampu untuk menjadikan sekolah tempat yang lebih baik untuk anak-anak kita. Nama saya Agustin Bagang, sekian, terima kasih. Oke, itu baik.